Wie halt einfach 160 Leit da han, bevor ich überhaupt anfang. Freunde, es ist jetzt 20 Uhr! 20! 20! Was heißt das? Das heißt, 100 Events, Birger, am Montag um 20 Uhr! Alter, instant 400, was is denn heut los? Alter, nein! Alter, nein! Nein! Haut drin, beinahe wieder! Nein, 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 nein! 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 DRRRRT. Bin heit a wieder dabei. Auch ein Fan an Stream. Reisinger kauft, Alter, einfach ein Till. Leit, Leit, chillt's, chillt's, oberkommen. Oberkommen, mir kemmen net instant. Leit, Dankeschön. Erst Dankeschön, aber chillt's mal eine Knirsch, Alter, was, Reisinger, kauft halt endlich einmal ein T-Shirt oder drei. Weiß ich net, wie viel, du bist ein Wahnsinniger. Und alle anderen auch. Nein, nein! Ziehen geh, los geh. Ich weiß auch net! Ich weiß doch auch net! Was is denn heut eigentlich schon wieder los? Knapp 200 Leit, bevor ich überhaupt da. Hallo jetzt! Hörst du net? Es geht's gut! Der! Warum? Warum? Weil der 15. da is. Kriegen die Leit net Geld oder ich weiß auch net. Lasst mich in Ruhe jetzt! Ich mag kein Geld mehr! Lass mich! Lass mich! Jodler, ja, lass mich! Reisinger, lass mich! Brauch ma ka T-Shirt kaufen, hob scho drei. Da gibt's aber noch fünf andere, die was du kaufen kannst. Anstatt dass du mir das Geld ins Gesicht schmeißt und sagst, da, dann hast du wenigstens was davon. Warum hab ich zwei Löcher in die Augen? Was is das? Was is das? Ich weiß net. Also, so, jetzt erst mal die alten Traditionen pflegen. So, Schnauze jetzt! Schnauze! Habe die Ehre an die Doublelist, den Emmy, den Herrn Krotzer und den Herrn Crime und die Scheiße mich. An die Schorrsemi HD. Stell dir vor, Alter, stell dir vor, die Schorrsemi wär net in HD, Alter. Was, kann man mir bitte, nächstes Mal mag ich Schorrsemi 4K sehen. Stopp! Stopp! Max! Du bist net der Max, den ich schon vermutet. Bürger, schöne Grüß aus Österreich. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn, vergeht's gut, Leute, bitte hört's jetzt auf. Ich so, Ruhe jetzt, ohne Scheiß. Das wird einfach zu krass. Hab ich! Ne. Flo! Ich hab schon ein Shirt, also. I hob scho e Shirt, also friss des Scheißgeld, du Lonzau. Ich friss. Leute, jetzt chillt's, ohne Scheiß, ohne Scheiß. Hauptsach, as Bier is koit. Das stimmt, stimmt. Die Nachricht, Herr Jäger, hätte auch nicht 5,50 gekostet, wissen Sie, die drunter kann ich nicht lesen. Ich weiß nicht, wer es ist, es tut mir so leid. Ich mag einfach nur Hallo sagen. Ich mag einfach nur sagen, habe die Ehre, ich bin auch da. Ich bin da. Habe die Ehre an die Itzmona, an den, Dankeschön, Leute. An den Roland, an den JD, an die Sabrina GT, an den Sebi, an den Count Wolf, an den Herrn Alexander Brandl, an den Herrn Wolfi, an den Tobi, an die Frau Kerndl, an den Legen, an den Kobel, an den Fuchs, an den Sepp aus Minge, an den Nightbot. Ne. An den Herrn Baumgartner, an den Master Chief, an die Tierfreundin, Tierfreundin ist schöner Name. An den Herrn Hirl, an die Scheiße. Ja, jetzt kann jetzt mal die scheiß Scheiße in mir bauen. Fix. Bitte! Grüß dich beinanner, ein schöner Stream. Zurück, vergesst für den Euro. Ich muss Luft holen. Wieso wird denn der Chat so kurz? Kann man das irgendetwas sagen? Müssen wir's da machen? Ich weiß, ich seh einfach nicht so viele Namen da. Jetzt ist der Chat gar nicht mehr, weil überhaupt nichts geht. Ihr macht alles kaputt. Der hat einfach zu viele Leute, Alter. Er hat 600 Leute instant nach 4 Minuten. Was ist denn heute los schon wieder? Ich soll einfach mich schon wieder anfangen müssen. Ich kann nicht so viel schreien. Kinder, wir haben ein Horrorspielchen vor uns. Und wir könnten heute damit fertig werden. Wir könnten. Es muss nicht sein, aber ein Vögelchen hat mir gezwitschert. Ich bin schon relativ weit und wenn ich mich schick, dann bin ich fast fertig. Also, weißt du eh, was ist. Außer ich stell mich wieder an wie die Kuh beim Scheißen. Und dann wird das natürlich nix. Da müssen wir am Mittwoch nochmal. Das hilft uns nicht. Und die restliche Zeit bis um 10, falls wir früher fertig werden sollten. Warum geht der Chat eigentlich nicht? Hallo, Spackenprogramm. Ist nicht ganz dicht. Jetzt halt, hier New Messages. Leute, ihr seid so irre, da kackt der Chat ab. Da kackt mein Chatprogramm ab mittlerweile. Ich krieg überhaupt, Special Greets erst mal an alle Twitcher, die da sind. Ich kann nix mehr lesen, Leit. Wie soll denn das vonstarten gehen? Aber Herr Kingsman vergeht's. Leit! Oh Gott! Herr der vergeht's Gott für eine Mitgliedschaft im Vollbier. Ich weiß nicht. Hört halt jetzt auf, bitte. Bitte. Chillt's. Chillt's eierne Gnieschein, bittschön. Bittschön. Wir haben noch 4 Minuten. Dann fangen wir mit Blair Witch an, Teil 3. Ja, also Part 3 des Streams. Ach, Alter! Halt drit! Jetzt halt schon auf, du. Schade, ganze Zeit wieder auf'n Stream, Gesicht mit Freudentränen, Hashtag wer zu Izofto. Ich bin ein Rasensprenger. Leider, ich Spendenaufruf. Habe die RRT aus Niederbayern, Victory, Geste, helle Hautfarbe. Victory, Geste, helle Hautfarbe, hier SK, ich hab, Leit, danke, jetzt chillt's bitte. Ohne Scheiß, jetzt chillt's bitte. Bitte, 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 bitte. Kommt's, ohne Scheiß, danke, danke. Es ist genug für heute jetzt. Es ist wieder völlig genug. Leit, ohne Scheiß, es ist okay jetzt. Ich bin wirklich, ich bin überwältigt, es ist alles cool. Dann versprecht's mir wenigstens eins. Wenn's Spiel läuft, ja? Ja? Bitte halt's euch mit die Donations zurück, bitte. Ich mag nicht, abgesehen davon, der erste Mundart-YouTuber oder Streamer sein, der überhaupt offensichtlich schafft, 1000 Leute in den Stream einzukriegen. Und auch nicht der Erste sein, der seine Donations ausschalten muss, weil's nimmer geht. Bitte. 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 Vielen lieben Dank, nicht falsch verstehen, aber bitte. Später in 3 Minuten fangen wir mit Blair Witch an. Ja? Das ist für alle Neue, die grad zuschauen. Erstmal habe die Ehre an alle. Ich darf einfach nix sagen. Wann kommt jetzt eigentlich der Vollfleisch? Das kommt in einem separaten Stream einmal. Kommt einmal. Außerdem muss ich da vier oder fünf How-Tos vorbereiten und das dauert noch eine Zeit. Ja, das dauert noch eine ganze Zeit. Außerdem habe ich ein neues Format im Kopf, wo ich mir nicht so ganz hundertprozentig sicher bin, wie ich das mache, ob ich's dann überhaupt mache und so weiter. Weil ich red vier den Tag lang, es freut sich einmal lieber nicht auf Videos, aber das habt ihr jetzt ein halbes Jahr lang ausgehalten, aber jetzt ist nochmal das. Was, ja, ich kann nichts mehr lesen. Leute, jetzt chillt's, bitte, bitte. Alexandra. Mister Doggo! Oh, der Mister Doggo, ja, den werden wir jetzt dann gleich wieder sehen. So, wir haben noch 2 Minuten. Das ist ein Horrorspielchen, ja. Jede Donation macht die Atmosphäre im Spiel kaputt. Jetzt lohnt's euch einmal, chill. Ich reagier jetzt einfach nicht mehr. Danke, danke. Ich kann nicht reagieren, das geht einfach nicht. Schalt's euer Licht aus, dreht's den Sound auf. Was ist denn los mit dir? Du stinkst nach Geit. Ja, warum stink ich denn nach Geit? Weil ihr zwei habt offensichtlich. Herr Heiler, wer immer das jetzt grad war mit dem 20er, ich hab's nicht gelesen. I hob letzte Woch a nix spendt, weil i bleeder bin wie der Feldweg, in dem i zeig worden bin, XD. Du bist am Feldweg. Vielen Dank für die Mitgliedschaft. Leute, danke. So, wir haben jetzt so 60 Sekunden. Dann geht's mit Blair Witch los, ja? Kennst du das Wort, was? Hengscheitel? Ich kenn's Wort, kann die Bedeutung aber nicht wiedergeben. Zumindest grad nicht. Herr Hilz, vergeht's gut so. Wer übrigens Kruzifix über diese verfickte Weißwurstpizza erwartet. Schnauze jetzt, Mann! Hey! Saving schon wieder! Halt, ey! Der muss sehr lange auf ein Kruzifix warten, weil wenn ich noch einmal diese Weißwurstpizza zugeschickt krieg oder diese Drecks-Leberkassbrezeln, dann krieg ich einen kompletten Anfall. Stei da o einfach vor, i setz bei de drei Fünfer Kornpunkt. Hashtag wer zu Izofto, Hashtag Geit geiler Wichser. Ja, nein, das mag ich mir nicht. Leute, jetzt chillt's, Alter. Bilder scheiß da net wieder an und habidere. Danke, Leute. So, hammer's jetzt. Da, der Terra FT schreibt's eh schon, das wollt ich grad loswerden. Hat der Monaco. Leute, jetzt hört's halt auf! Was ist denn los? Ich kann ja so nicht anfangen, jetzt hört's auf! Danke, aber hört's auf jetzt! Du stinkst immer nur noch, gait bliid Pöppel. Was für Pöppel? Egal. Na, net jetzt, ruhig jetzt. Hat der Monaco F eh schon gemacht. Der Monaco F is ein verfickter Rapper. Warum der ein Video über verfickte Weißwurstpizza machen muss, das weiß der liebe Gott. Ich weiß net. Ja doch, ich weiß schon. Weil's bringt Klicks. Hat man ja offensichtlich gesehen bei mir. Darum muss der scheiß fucking Monaco F jetzt irgendeine Scheiße über die Weißwurstpizza machen. Ich krieg en Vogel! Und hinter mir sagen, das, was der Birger da macht, das ist aber nicht so geil. Halt doch dei Maul! Gott, Alter! Kotzen kannt ich, wenn ich noch einmal was von dieser Dreckspizza les! Gott! For fuck's sake! Da will ich so scheiß, mein ganzes Facebook verfickte Scheißpostfach is voll mit der Scheiße! Ich kann die Nachrichten nimmer schnell genug wegklicken! Ja, Mann, ich hab die Pizza gesehen! Und es ist mir scheißegal! Scheißegal! Das ist nur Werbung für Wagner und für Nestlé und für sonst gar nicht. Alter, jetzt kennt's euch mal! Was ist denn los? Und warum? Habe die RRRT, bin wieder mal am Start. Leit, warum? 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 Ich versteh nicht. Ich sitz einfach nur da. Lass a Klingeling-Musi laufen, die mach ich noch selber. Klingelingeling. Und dreh mich im Kreis. Was soll denn das? I wars mit dem 20er und dem 20er davor, jetzt stinkst nur mehr noch, goit. Viel Spaß beim Herzinfarkt. Also, ich weiß es auch nicht. Ich glaub, ich bin mit, Leit, danke an der Stelle, bitte nicht, bitte, hört jetzt endlich auf, Alter. Wir fangen jetzt. Klingelingeling, klingelingeling, hier kommt der Eiermann. Klingelingeling, klingelingeling, hier kommt der Eiermann. Welche Pizza? Habe die RRRRT, Birger, endlich bin ich wieder dabei. Eiermann, der Eiermann, hat der Eiermann. Ich weiß nicht, ob der Eiermann Eier haben kann. Ich weiß es nicht. Jetzt, ohne Scheiß. Seriously. Was ist denn los mit dir? Jetzt is a Ruhe. Feilbaum 42. A Ruhe is jetzt. Danke. Vielen von ganzem Herzen lieben, herzlichen Dank. Jetzt chillt's eure Knirschem und lasst es bitte bleiben. Mir spielen jetzt, okay? Okay, sonst muss ich Donations wirklich ausmachen, weil es einfach alles kaputt macht. Weil, ja, da schreiben Leute, ich bin übergeschnappt. Warum wohl? Weißwurstpizza hier, Weißwurstpizza da. Schieb dir deine verfickte Weißwurstpizza auf sonst wohin, Mann! Werbung, Werbung, kostenlose Werbung, hier kostenlose Werbung, nix Monitoraufnahme, hier zockt wird. Ja, schalt halt dann um, du Spackenkasten! Kruzifix nochmal! So, jetzt. Jetzt gehen wir mal ein wenig runter. Jetzt gehen wir mal ein wenig runter. Ja? Jetzt chillen wir mal ein wenig. Jo. Geht's gut? Jetzt chillen wir. Jetzt is einmal Ruhe, jetzt is einmal Ruhe. Jetzt dreht's einmal einen Sound laut. Dreh den Sound auf, dreh das Licht aus. Ich weiß nicht, wer's war. Ich weiß nicht, wer schon wieder mit mindestens 10 Euro en Mehrer schmeißt. Das ist mir jetzt echt egal. Hört's einfach auf damit, weil Klingelingeling, jetzt kommt da EIERBER Frankers. Was? Wer kommt, der Bierfrankers? Wer ist der Bierfrankers, Alter? Ich weiß nicht, wer's war, aber Dankeschön. So. Ich trink jetzt da nochmal und jetzt is Ruhe, okay? Jetzt kriegen wir das hin, kriegt diese unkontrollierte Community, die eigentlich ziemlich kontrolliert ist, hin, dass wir jetzt mal bis 9, ja, gerade mal dreiviertel Stund, ja, hier, zocken. Okay? Zurücklehnen, Spiel genießen. Wir haben ja das letzte Mal von dem Typen gefunden worden. Der hat uns da hergebracht. Komm rein, Alice. Los geht's. So. Wie wir sehen, wir sehen nichts. Ich wollte eigentlich trinken, hab ich gesagt, gell? Ich bin völlig durch den Wind. Ich hab Puls 200. Das Spiel und der Sound und der Hund bringen mich aber sehr schnell auch wieder zurück auf den Boden der Tatsachen. So, einen wunderschönen guten Tag an 904 Zuschauer. Mir spielen heit Blair Witch. Schalt mer erst emol Taschenlampen ein. So, wunderschön. Da is der Mister Doggo. Mister Doggo, guter Mann. Come in, Alice, sagt er. Mister Doggo, was hammer da? Ah ja, da hammer. Ich weiß nicht warum, das hammer doch schon gehabt. Hey, Schlafmütze. What do you want? Oh, what do you want? Search the campsite. Something's waiting there for you. Ich mag das Lager net durchsuchen, ich will nicht. Kinder, ich will nicht. Chat hängen geblieben. So. I have a bad feeling about this. I got a bad feeling about this, ja, me too. Was? Come here, boy. It's there, Alice. Look for it. Es ist hier, Alice, sieh nach. It's all rotten. But how? Would have taken years for it to get this bad. Was hammer denn da? Da mein ich, hammer was gefunden. Patient zum monatlichen Therapietermin zur Bekämpfung von Angst. Herr Plankinator, jetzt stop it. Please stop it. Der Eierbär. Scheiß Eierbär, Alter. Ah, Ruhe jetzt. Seriously. Danke. ER kommt Klingelingeling. Dankeschön. Bla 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 bla, Gespräch über den Wald oder seinen Freund, was ist denn dissoziative Amnesie? Schau ich aus wie ein verfickter Landarzt? Bin ich der Bergdoktor oder was? Verschlimmert sich möglicherweise. Was weiß ich denn? Dissoziative Amnesie. Keine Ahnung. Ich muss zugeben, dass ich mich um diesen Patienten zunehmend sorge. Alle scheinen die Sache hinter sich gelassen zu haben, aber er spricht nach wie vor nicht über den Wald, was fast unheimlich ist. Er interessiert sich fürs Wandern und die Jagd. Man bot ihm ein Stipendium in einem anderen Bundesstaat an, aber er will die Stadt partout nicht verlassen. Irgendwas hält ihn hier fest. Oh, ich mein, das is die Waldhex. Du, das mein ich, is die Waldhex. Das mein ich, is diese Waldhex. Das sag ich dir, wie es is. Warum is denn der Chat jetzt auf einmal so leise? Da sitzen knapp 1000 Leute drin und der Chat, is der Chat schon wieder kaputt? Ich weiß nicht, is mir wurscht. Ja, wir haben auf alle Fälle, was ist das da? Da unten ist eine Zeichnung, das ist eine Zeichnung, was ist das? Da sind komische Bäume und komische blaue Dinger rot eingekreist. Ja, okay. So, stelle fest, ich bin nicht der Bergdoktor. Doggy, was ist mit dem Doggy? Was hast du? Hast du was gefunden? Hast du was gefunden? Hast du was gefunden? Ah! Magst du da nicht so tief reinklangern? Das gefällt mir gar nicht. Stop it! Stop it! Und es ist stockfinster, Kinder, stockfinster! That son of a bitch. Was hat er denn da? Hat er die Kamera kaputt gemacht, oder was? Nein, er hat dieses. Viel Spaß beim Spielen und nicht in die Hose scheiße. Einen schönen Abend und Gruß aus Danke. Oberfranken. So, und jetzt machen wir Donations aus, weil jetzt klangt's. Vielen herzlichen Dank an alle, für alle, die jetzt umeinander donaten. Das wird nimmer angezeigt. Dankeschön. So, ich hab nix mitgekriegt. Nix. Fucking bastard. Fucking bastard. Das müsst. What the hell is this? Wait, what the hell is what? Was hat denn der Hund jetzt so? Der hat ein Glasl Wasser getrunken. Wie hat's denn diese zugehört? Jetzt, Moment, jetzt muss ich mal ins Inventar schauen. Die Kiste, das müssen wir nochmal anschauen. Hundeleckerli, jetzt müssen wir mal ein Hundeleckerli. Jetzt geben wir. Bullet! Jetzt geben wir ihm mal ein Gutti. Hat er gut gemacht. Hat er gut gemacht. Yeah, good boy. Yeah, good boy. Good boy. Uff. Ja, das schnuffelst du gleich nochmal. So. Jetzt mal ganz langsam. Inventar. Der Handel. Ist das das Tape von grad gewesen? Der Handel. Nochmal zurück. Ah ja. Das müssen wir uns nochmal anschauen, weil. Fucking bastard. Fucking. Wait, what the hell is this? Listen, Ellis. This is nothing personal, really. I'd kill you right then and there, I swear. But she wants you. She didn't say anything about the boy. So look, here's the boy. Here's the knife. Here's what I want you to do. Go to the tree. know. Do as I say, and I'll lead you right to my little corner of the woods, so we can chat man to man. Fucking bastard. Fucking bastard. What the hell is this? Okay. Ja, what the hell is what? Mach Tatschenlampe awwer ein, ich sag. So. Jetzt emol ganz langsam. Mir müssen zu derer Hütten, zu derer Hütten. Seh ich das richtig? Mir müssen irgendwie zu ner Hütten. Da liegt noch was, da liegt noch was. Wahrscheinlich wieder e Beutel für irgendjemand, der gegen die Wänd schaut, weil in dem Spiel schauen alle bloß gegen die Wänd und weiß aa net. So, Mister Doggo, wo geht's hin? Come on, look around, boy. Come on, take a look around, boy. Oh, boy. Nothing, eh? Na, nichts wie. Ja, dann müssen wir einfach einmal weitergehen. Dann müssen wir einfach, wo hammer mir kemmen? Da war's Zelt auf der rechten Seite, da hammer kemmen. So, dann gehen wir jetzt einfach mal da gradaus weiter. Wir müssen zu irgendeiner Hütte, ich hab keine Ahnung. Was ist da was gelegen? Ich hab keine Ahnung. So, ich geh mal schwerstens davon aus, dass diese Viecher jetzt dann gleich wieder kommen. Und ich hoff, dass mir jetzt langsam dann bald einmal nimmer so viel Gänsehaut am Buckel läuft, wenn diese Mistviecher da irgendwo im Wald umeinander gurken. Das ist schon immer noch greislich gemacht, gell? Weil sehen tust kein Mark nix. Keine Mark, keine Mark 50. Ja, um über die Letten. Ist da irgendwas Tolles? Nein, nicht wirklich. Mir waren doch da schon, aber mir haben aa irgendwie da wieder herport worden, weil das da, den Baum da hat's noch nie gegeben, glaub ich. Ja, mit da weiter, da waren wir noch nicht. Da waren wir überall noch nicht. Da waren wir überall noch nicht. Da sagt mein massiver Orientierungssinn, sagt, nein, nein, du, da waren wir noch nie. Und der Baum da vorn schaut ganz greislich aus, der gefällt mir gar nicht. Der gefällt mir gar nicht. Machen wir lieber mal einen Vollsprint hin. Gefällt mir nicht. Da waren wir grad. Naja gut, dann gehen wir da nicht gradaus, sondern gehen wir da hinten drin. Ich mein, was ist das da? Da kann man ja aa gehen. Ich seh ja, dass man da aa gehen kann. So schnell laufst du im Kreis umeinander. Links darf jetzt. Ja, aber da geht's so weit auf, da kann's nicht zurückgehen. Okay, das ist. Da waren wir aa schon mal. For fuck's sake, da waren wir aa schon mal. What? Kruzifix, Alter, ich kenn mich kein. Wer soll sich denn da auskennen, sag? Wer soll sich denn da auskennen? Da hat jemand grad was in den Chat reingeschrieben, was vielleicht helfen kann. Ah. Das hab ich mir eigentlich vorher schon gedacht, wie ich die Kamera noch in der Hand gehabt hab. Die Frage ist halt jetzt, ob ich so gehen möcht. Ich weiß nicht warum, aber ich hab e Gänsehaut. Ich weiß nicht warum, es ist nix passiert. Ich weiß nicht warum. Ich hoff, ihr seht's was. Ellis. Answer me. Come in, and off you go, straight into the lion's den. Okay. What are you talking about? Alter, was ist das? You'll see soon enough. Der möcht, dass ich durch die Kamera schau, ich muss mich schon wieder. Mister Hund, du bleibst bei mir, Alter. Hund, du bleibst bei mir, Alter. Sag das, wie's ist. Ah, for fuck's sake, die Kamera mach ich nicht groß, das kannst du vergessen. Okay. Was is denn jetzt wieder gewesen? Let's stick together, Bullet. I don't want to lose you in this fog. I don't wanna lose you in this fucking fog. Fucking fog! Ab in den Chat, Hashtag fucking fog! Ellis. Ja, der schreit mer so. There. Careful now, Ellis. Your little flashlight won't help you here. Oh, but don't worry. I won't leave you alone out there. I don't need your help. Oh, don't be like that. Look around. I left you a sign. What? A sign. Look for it. Go where it leads. Oh, net. Und was is da? Warum is da hinten Licht? Ich weiß net. Too close, Ellis. Ah! Alter, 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 verpiss dich doch! Alter, wo is denn? Oh. Lauf einfach zu dem Holzkasten hin! I know you can hear me. Ja, is ja gut. Patience is running out, Ellis. Meine Geduld geht langsam zur Neige. You really don't want to make me angry, Ellis. Do you really want to mess with me, Ellis? Don't you remember what's at stake here? Ich hab dem doch gar nix da. Jetzt lass mich halt in Ruhe. Ja, und? You hear that, Ellis? Warum hört sich der Peter an wie e verdammte Tussi? Warum? You there, psycho? Come here, boy. You're being careless, Ellis. You got a death wish, Ellis? Vollsprint! Eiskalt durch, mir rinnen's eiskalt am Bugel runner, ich mag nicht mehr, aber. Come here. You're just gonna walk away. Here, boy. Stop. Don't move an inch. Turn left, Ellis. Yeah, that's it. Turn right, Ellis. Slightly to the left. Slightly to the left. Heel. You want to make me angry? Well, turn left, Ellis. Turn left, Ellis. Ellis, Ellis, Ellis. Don't you understand? The more you misbehave, the more the boy will suffer. Or maybe you enjoy hearing him scream. In that case. Mann, lasst's mich in Ruhe, Alter, was tu ich da? Fuck you, die han überall! Oh, see, so much easier when you play along. Ah! Was denn? Ich hab überhaupt nix da! Aua! Aua! Ich mag da nimmer sei! Oh Gott, Alter, was? I fixed the camera for you, Ellis. Use it. Stirb ich da oder haut's mich da bloß zurück oder was passiert denn? Now stop. Jetzt bleib stehen. Turn left, Ellis. Ja, okay. Now walk forward. Slightly to the right. Move. Slightly to the left, just a little more. Go on, Ellis. Ah, wieso? You're doing good, Ellis. Wieso tu ich, was der sagt? Go on, Ellis. Was ist da? Was ist? Almost there. Slightly to the left. Stop fooling around. What are you waiting for? Go! Turn back, Ellis. What's the problem, Ellis? Just go. You're a good job, Ellis boy. Now, stick to the rocks so they won't see you. Schon wieder so ein Haup. Ja, da bleiben, Hundi. Come here, boy. Almost there, Ellis. All you need is a few twigs. Was brauch ich, was? A few twigs. Ja, wo? Da han vielleicht nur Twigs. Nimm halt da noch einen. Was soll ich machen? Hallo? Was soll ich machen? Hast du da was gefunden, Mister Doggo? Was rennt denn da für ein schwarzer Barz durch die, was? Ah, da. Das ist so eine gute Idee, ist den Baum da irgendwie abzuzwicken? Ich weiß jetzt nicht. Can't believe I'm doing this. Ich hab so viel Gänsehaut in der Fotzen, dass ich's nicht aushalte, Alter. Weil die Viecher jetzt schon 100 Mal da waren. What the? Oh, du mal, der Baum, der blieht wegen Hey, psycho, what the hell is this? This thing bleeds. Don't be silly. Fruit don't bleed. Now look around. Do you see it? What? The trail. Do you see it? I think so. Ich seh keinen Pfad! Follow it. Ich sehe keinen Pfad, guter Mann. The path, do you see it? Na! Na! Hast en angelogen, du siehst en net! Siehst du, siehst du irgendeinen Pfad? Ich seh keinen. Pfad! Hallo, Pfad! Was für... Ich seh keinen Pfad! Here, boy. Ist das der Pfad? Ich weiß es nicht! Oh, Entschuldigung, ich glaub, das ist nicht der Pfad. Ja, was, auf die Kamera musst du schauen. Probieren wir's einmal mit der Kamera nochmal. Ah. Die Kamera mach ich nicht groß, kannst vergessen, weil irgendwann kommt der Moment, wo ich's wegtue und dann stirb ich. Weil ihr seht's dort rechts in der Kamera die weißen Flecken. Come here, boy. Ah! Oh, leck, Alter. Was? Was? Did it miss? Was hat mich verfehlt? Oh, what's wrong, Ellis? Your mind playing tricks on you again? Now stop fooling around and follow the trail. You're being careless, Ellis. Da bleiben, da bleiben, da bleiben. What the fuck, Alter, verpiss dich doch. Here, boy. Weg da, weg von dem Viech. Come here, boy. Alter, ohne Scheiß. Ohne Scheiß. One more step and they'll see you. Wie, noch einen Schritt und sie werden dich sehen? Ich seh keinen. You're being careless, Ellis. Ich seh den Pfad nimmer. You got a death wish, Ellis? Ah! Ah! Ah, die sind überall! One more step and they'll see you. Ja, ich weiß nicht, wo ich sonst hin soll! Alter, ich flipp aus! Too close, Ellis. Too close. Ah. You're being careless. Ah! Ah! Oida, ich drah gleich komplett durch! What is it, boy? Come here, boy. Oh, for fuck's sake. So, Pfad. Wir verlassen den Pfad nicht. Wo is en? Ah! Ah! Ja, wisst. Ich krieg voll den Vogel. Ich krieg voll den Vogel. Oh Gott! Wie soll ich aber da den Pfad da entlang gehen, wenn links Stoaner sin und rechts 1 Meter daneben steht das Viech? Da hinten steht's. Ja, verpiss dich jetzt, du Arschloch. So macht ma's jetzt. Jetzt machen ma's so. Immer schön die Wichsflecken noch. Ich dreh, ich bin jetzt auch gleich komplett kirre gleich mit der Musik. Ich bin total narrisch. Come here, boy. Wo sin se denn schon wieder? Arschlöcher, verpisst euch. Nochmals Ballon. Bleib da, Hundi! Hundi, du bleibst da, wir sin mitten auf dem Weg. Wir sin mitten auf dem Weg. Wenn da die Viecher kommen, dann weiß ich's auch nicht. Oh, da waren wir noch nicht. Da mein ich. Zwei blinde Mäuse, zwei blinde Mäuse, die wollten was erleben, die wollten was erleben. Ich wollt nix erleben! Ich hab nicht danach gefragt, ob ich was erleben mag! Ich bin nicht gefragt worden! Was redt denn der für eine wirre Scheiße? Halt doch dein Maul! Du hilfst mir überhaupt nicht! Oh, leck mich. Ah, was denn? Bleib da! Hund, bleib da! Da is gut. Ah ja, arabische Straßenschwettel, warum nicht? Mitten. Oh, da müssen wir, da müssen wir, da müssen wir. Komm. Da geht der Weg, da geht der Weg, ich seh ihn, ich seh den Weg. Ich seh den Weg, da müssen wir her. Ah, is das. Da is gut, da is gut, da is gut. Ja, und jetzt bin ich wieder der arschgevegelte Volldepp. Ja, die Spuren enden hier. Bullet, bleib bei mir. Ah! Come here, boy. Was hat er denn? Hast du was gefunden? Go on, buddy. I'm counting on you. Hat er was gefunden? Was tut er denn? Oh. War das eine verfickt futzengrobe Stell? Ja, fick dich doch, Spei! I found the stag. It's dead. You don't say. That's probably because I killed it. Now take its skin. What? The skin, peel it off, take it. Warum soll ich die Haut abziehen? Ich schwör dir bei Gott, dem Hund, wennst was tust, dann komm ich ins Spei ei und reiß dir den Arsch auf, du Hurensohn. Good, good. Almost there, Ellis. What now? What? The symbol. I want you to make one. You have the twigs. You have the skin. All that is left is to use them. So hurry up. Fine. Have it your way. Fucking nutcase. Ich weiß nicht, warum er alles freiwillig tut, was der Typ ihm sagt. Ich mein, das ist ein Hillbilly aus dem Wald. Satisfied? Not quite. There is one more thing. This one's easy. You've done it before. But first, Let the mutt sniff the symbol. He'll take you right where you need to go. Nenn mein Hund net Köter, weil ich en Fuß schon im Bildschirm drin hab. Just do it. Come here, boy. Come here, boy. Bullet, buddy. Wait. You not afraid of it? Ja, das hab ja aa ich gemacht. Slapped weights together would be enough. It's not ready yet. Ich glaub, das würde ausreichen, ein paar Zweige aneinander zu tun. Lalalala. Okay, chill. Jetzt is auf einmal der Hund leichtend in der Kamera. Warum? Das war er doch vorher aa grad net. Good boy, good boy. Na, mir gehn net in de Loch, na. Na, ich bin überhaupt net, na. Na, ich bin net neugierig, was sich unter dem Baum befindet. Ich will es nicht wissen. Ich will es nicht wissen. Go on, boy. Bullet! Ich garantier's dir, der Hund, wenn nimmer zurückkommt, ich scheiß dir in dei Polygongesicht. Bullet, where are you? Ich garantier's dir, tu dem Hund was und ich schlacht di, du Hurensohn! Zuerst krieg ich en Herzinfarkt, aber dann schlacht ich di. Was is denn? Was is los? Was is los? It won't move. I have to do something. Streich ihn! It's all right, buddy. It's all right. I'm sorry I made you do that. Gibt's was Schlimmeres wie Hundegejaule? Also Schmerz- oder Angstgejaule? Ich glaub net. Tell me, Ellis, how does it feel to rely on someone who killed your friend? Who do you despise more, me or yourself, for being so powerless? Was redt der? Keep talking. Before this is over, I'll make you pay for what you did. I used to hate myself. I despised how weak I was. I tried to fight it. I kicked, scratched, bit, but that is all useless. Don't move. What? Again? Just stand still, Ellis. Bleib einfach still stehen, Ellis. Moi. You're not listening, Ellis. So you choose to ignore me. Na, ich ignorier di net! Ich ignorier, du sollst stehen bleiben! The boy will suffer the consequences. You see, Ellis, you had a choice. You could just do what you were told, but you kicked. Er hat gesagt, ich soll stehen bleiben. Was? Also kriechen? Oh, ich soll kriechen. You'll pay. Some things are just too big to be defied. We are like Hab's schon verstanden, ich hab gemeint, er meint en Buam. The more we struggle, und tut ihm weh oder sonst irgendwas. Go. The only way to end your suffering is to surrender. So your only solution was to just give up? I moved beyond what I once was. Ja, ich kriech ja jetzt eh, jetzt chill mal dein Hirschpelz, du Wollzigeuner. Keine Ahnung, wie ich sagen soll. Ja, ja, Mister Doggo, ich komm ja eh. Darf jetzt wieder aufstehen? Darf jetzt schon wieder auf? Ich steh einfach auf, leck mir am Arsch. Schau ich aus wie dei. Nee. Fast. So, jetzt los geht's. Wieder ein weiterer Abschnitt, wo ma da runnerspringen. Da springen ma auch schon zum dritten Mal über die Kanten runner, mein ich. Doggo! Such! You can find something, buddy. See if you can find something, buddy. Ja, du, servus, ich hab ein riesendrumm Loch gefunden. Was is? Was is? I don't like the look of this, buddy. Not one bit. En Hodern mit Dreck drauf. So what is it? Another body? Wouldn't you like to know? What? I don't understand. You're almost there. Almost free. Just one more step. That's all it takes. You want me to kill myself? I gave you what you wanted all these years. No, no, kill the dog. Bury it. What? No, fuck you, no! Fuck you, no! Oh, it'll be quick. Think about it. I could left you a knife. Halt dei Maul, du! No, I will not kill Bullet. But this is where you draw the line, a fucking dog. Ja. I should have drawn one long ago. I'm not doing this anymore. Oh, you brought this on yourself. On the boy. Ja, dann Stop hiding behind a child! Ich kenn des Kind net. Weg damit, des is mir wurscht. God damn it! Ja! Hinten ins Eck mit em Schund! Glaubst du wohl selber net, des kannst du so vergessen, oder? What the? No. That's impossible. Bullet, no! Na, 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 net, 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 bitte net. Bitte net. Flashback, krieg. Bullet? Na, Alter, ich schwör's dir, ich dreh am Rad. Wo muss ich hin? Lass mich owwe da jetzt! Kruzifix! Bullet! Hold on, boy, I'm coming. Oh God, no, please. Don't move, buddy. Okay, shush, shush. It's gonna be fine. Let me just... Boy, you're heavy. Ich garantier's dir. Ich garantiere es dir, ich fahr zu die Hersteller und scheiß einer vors Büro. Gonna have to take longer walks, buddy. All around the block. I'm not kidding. Good boy. It's okay. It's gonna be okay. Berechtigte Frage, Herr Geier, wieso schmeißt der Trottel die Pistolen weg? War net die schlauste Entscheidung, aber ich glaub, dass der die in dem Psychopathenwald aa net recht verhilft. Dunzerbergl Weißwurscht, save Bullet. I know, buddy. Just a little further. Die kriegen mer do schon aus, der Doggo. Mister Doggo, I'm gonna save your hairy ass. Oh Gott, des Gejaule macht mich fertig, Alter. Ja, is ja gut. You'll be all right, buddy. Moment. Chat wieder mal hängen geblieben. Oh, this place. We've been here before. Hä? Schöner Hashtag. Ab in den Chat, Hashtag SaveBullet. Wie oft müssen mer da im Kreis rennen? Wie oft müssen mer da im Kreis rennen, oder was muss ich tun? Gott, Hund, bitte! Kann man da irgendwo auf oder so, ne? Were you always this heavy? Ändert sich irgendwas? Ich bin mir net sicher, ob Kamera stärker wackelt und ob's verschwommener wird oder. Wie lang muss ich jetzt da im Kreis gehen? Another loop. This is hopeless. Ja, aber ich wer immer langsamer und der Bildschirm wackelt immer mehr. Irgendwann muss doch klar sein. Mein Gott, Hund! Oh Gott! Oh mein Gott! Easy, boy. Easy. I'm here. I'm with you. Also, die Kamerawackeln wird immer krasser. Das, was weiß ich. Also, so kann man ein Spiel natürlich auch in die Länge ziehen. Da muss ich jetzt sagen, das ist schon ein heftiges Gequäle, Kinder. Das ist eine Todesqual für meinen Geist und für meine Ohren. Was ist jetzt passiert? Was ist jetzt passiert? Ja, ist, Shh, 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 shh. No, it's okay, buddy. No one's leaving anyone. We came here together. We're walking out together. We're walking out together. Let dying dogs lie. Dogs lie. Lass mich! Setz den Hund ab. Na! Ich setz den Hund net ab. Fick dich! Ich setz den Hund. Nein! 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 Ja, jetzt. Ich soll lieber stirbe zamm den Hund, als dass ich den Hund jetzt absetz und er stirbt. Nein! Ich setz den Hund net ab! Vor der Steuer vielleicht! Ja! Ha! Lustiger Witz! Na? Ich setz den Hund net ab. Fick dich! Meine Antwort für dich ist: Fick dich! Ich wer jetzt zwar gleich komplett narrisch. Ich bin mir net sicher, ob ich mich auf meinen Koffer einliefern lassen soll nach dem Spiel, aber das muss ja jetzt dann irgendwann, muss das einmal enden. Es muss irgendwann, und wenn ich bis um 10, bis um 10 Uhr da im Kreis renn, ich setze den Hund nicht ab. Ich nehme den Preis nicht an. Na? Und wenn's bis um 10 dauert, ist mir scheißegal. Ist mir pimmelegal. Allerdings explodier ich jetzt dann, glaub ich, gleich. Ich weiß nicht, was passiert. Jetzt kann ich schon fast gar nicht mehr schauen. Es wird immer schlimmer. Es steigert sich immer noch. Wir haben ja nicht in der Endlosschleife. Das heißt, ich muss ihn nicht absetzen. Also noch wird's immer schlimmer. Hund, ich lass dich nicht runter. Ich lass dich nicht runter. Ah, jetzt kann ich fast gar nicht mehr gehen, schau hin. Was ist jetzt? Ich kann nix mehr tun. Ich kann nix mehr tun. Ich kann nix mehr tun. Ich kann nix mehr. Was, was? Nicht. Ellis. Bullet? No. No, fuck! Fuck! Wo ist jetzt der Hund? Wo ist der Hund? Let me through. Bullet. You won't break me, you hear me? I won't lose to you! Whatever you are. Have you heard what he did? I wonder when he'll snap and kill his wife. Creepy. Das is das 100. Beitel, wo ma finden, wo irgendwelche Idioten gegen die Wänd schauen. Creepy, creepy, leck mir doch am Reidel is das neie Wort für. Was is denn jetzt wieder? You shouldn't trust him. Na, Oida, hör auf! Was is denn das wieder für e gstörte Labyrinth-Kacke? Ich krieg en Vogel. Ich krieg jetzt schon en Vogel. Na, Hund, net! Net! Ich renn. Komm ihm nicht zu nahe, wir wissen nicht, zu was ich. Was, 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 was? Was? Ich hab überhaupt nix da! Was? Wo renn denn ich da umeinander? Das schaut alles gleich und dann wieder anders aus! Was is denn jetzt? It's him. Sieht sie eigentlich? Es is wirklich scheiß stockfinster da. Und das massive Atmen des Protagonisten hilft mir überhaupt net. Da is doch. Was is denn jetzt? Wo bin ich denn jetzt? Was zur Hölle? Jetzt springt mir doch mit Sicherheit gleich irgendwas an. Wo, was? What the fuck? Sheriff. God damn it, Ellis, I've been trying to reach you for hours. Anyway, I just wanted to say that we're dropping the search. It's nothing personal. But hey, you left him there to die. It's only fair you die alone out there as well. Goodbye, Ellis. Leck mich doch! Ah! Oh, leck, Alter! Halt doch dei Maul! Der Minger YouTube schreibt grad, es is sehr verpixelt. Das is allgemein so e kleines Problem, wenn Spiele extrem finster sind. Das war jetzt komplett schwarz. Und wehe, ich find. Just calm down. Und wehe, ich find jetzt den. Let everyone down. Ich hab überhaupt keinen. Oh Gott, was ist? Sei halt net immer so laut. Ah, das is so laut. So. Wie's in dem Tunnel weitergeht, seht ihr in exakt einer Minute. Bis dahin habt ihr Zeit, aufs Klo zum geh und eiern Angstknödel aus der Hosen zum kratzen. Okay? Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Massiv gut gemacht. Keine Sorge, ihr müsst's net ausschalten, es geht in 40 Sekunden weiter. An derer Stell vielleicht einmal. Heit is schon wieder ein bissel eskaliert mit den Donations. Dennoch natürlich herzlichen Dank. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen übrigens auch an knapp 1100 Leute. Wenn's eich gefallen hat bis jetzt, dann lasst doch einmal ein Like da. Schau mir, der kostet net einmal was. So, währenddessen könne mer's ja einmal probieren, ob mer die Alerts wieder einschalten. Dann, so, ihr habt so 30 Sekunden. In 30 Sekunden geht's weiter. Und zack. Hashtag Doggo for President. Auf das hast du doch jetzt gewartet, dass ich's wieder einschalt, oder? Alter. Herr Meerbeckaffe, ich hoff, der Gardasee war schön. Alter, Alter, ganz ehrlich, ich weiß schon net, was ich bei 10 Euro oder bei 30 Euro oder bei 50 Euro sagen soll. Jetzt kommt wieder einer mit einem Hunderter. Ich weiß halt auch net. Ich weiß halt auch net. Ich weiß halt auch net, was net mit eich stimmt. Ich weiß net, was net mit eich stimmt. Ich weiß net. Ich weiß es einfach net. Das war's jetzt mit den 30 Sekunden. Von ganzem Herzen danke an eich alle, aber ein Hunderter is zu viel und du weißt es. Hätt ich kein Problem damit, wenn du ihn zurückziehst, am liebsten tät ich dir zurückschicken, aber dann wär ich halt auch ein Depp. Okay? Herzlichen Dank, herzlichen Dank an eich alle. Wenn's eich gefällt, drückt's auf den Daumen nach oben. Und hört's auf mit so viel Geld umeinander zu schmeißen. Da wird's dann wirklich massiv grenzwertig ab diesen Beträgen, ja? Es wird ab 30 Euro schon massiv grenzwertig beim Reisinger und beim 50er und was weiß ich. Ich sag gar net mehr dazu. Leute, vielen herzlichen Dank, vielen Dank für die ganzen neuen Mitgliedschaften, vielen Dank an teilweise Mitgliedschaften, die schon 1,5 Jahr dabei sind. Was tun wir jetzt? Habt's fertig geschissen? Habt's einen Knödel rausgeholt aus der Hosen? Ja, haben wir fertig, wart's beim Biesel, habt's euch eine neue Halbe geholt. Weiter geht's. Er wirft da schon wieder mit einem Hunderter umeinander. Ich krieg einen Vogel. FMXA, sonst was ziehen ich weg. Face Roll Time. Face Roll Time, Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen. Jetzt is aber auch wieder Ruhe, das kriegen wir hin, sonst schalt ich's wieder aus. Danke. Ich bin ein Rasensprenger. Das hört sich an, wie wenn jemand 'ne Bierflasche aufmacht. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Ruhig jetzt. Dankeschön. Ihr seht's doch nix, ich muss drüber. Schau nach oben! Na? What? What the? Oh! No, I can't take it anymore. Make it stop! Oh Gott! Calm down. Was ist das? Lass mich! Jetzt geht die Taschenlampe aus, Kim, leck mich! What happened to his dog? You think he did something to him? Ich garantier's dir, den Hund, wenn ich nimmer seh. Keep me waiting. Come to me, Alice. Wohin denn? Ich seh nix! Ich weiß nicht! Schau aus wie der Spudermann! Kann da die Wand aufgraben, ich weiß nicht! Glaub's nicht! Du, du, du! Senf mach ich, du Fotzengrobi! Ich hab di zwar noch net g'sehn, aber ich geh mal davon aus, du schmatzt wie e Narrischi. Wo sammer jetzt da? Was is jetzt das da? Was soll ich? Tape. Let's have a look at the tape. Ja. Strange. Ja, mir dämmert langsam was, aber jetzt kann ich wieder net gscheit geh und bin so halber bsuffe, Kruzifix. Mir dämmert schon langsam was, was da los is. Aber ich bin mir net sicher. Ich glaub, mir sammer der Typ selber, der das Kind entführt hat oder irgenden Scheiß gmacht hat. Jess? I was... Jess? Fuck. Jess! Mein Name ist Jess! Plot Twist, der Bullet is die Hex. Weak. Das hätt mit e bissel mehr Sound unterm... Don't leave me. Lass mich! Lass mich! Just kill me already! Pitiful. What the? So you're still struggling, huh? What did you do with the kid? The kid. That's what you're worried about. Stupid little man, I could just slit your throat and wear your skin. Then why don't you? You'll have to work for that. You see what you've done? Try as you might, you can only do harm. No. You did this. Me? All I did was give you a choice. You chose the dog, and now it's dead. Nein! I failed you. I failed you all. Now you have nothing. Now you are ready. Come. Is jetzt der Hund wirklich tot? Ich krieg fucking Anfall! Jess, I'm so sorry for everything. If only I could... Only? If only I hadn't married you. If only I'd listened. Jess, please. I know I messed up. You killed them, Ellis. What? You're a murderer and a coward. No. I'm leaving, Ellis. You know what you need to do? Be a man for once. Was hammer nur grad angestellt, dass mer so im Arsch sin? Hab ich meine Kameraden im Krieg erschossen, oder was? Und was wollen mir diese Augen sagen? Die kommen schon seit Anfang an. The fuck? Bin ich jetzt wieder da? Und jetzt hab ich keinen Hund mehr. Ohne Scheiß, ohne Hund stirb ich. No, not this place again. Ohne Hund stirb ich. I did everything you wanted me to! What the hell am I supposed to do now? Bullet, how could I? Bullet, ich hab doch alles da, was ich kann! Bullet! Nein! Nein! Ab in den Chat, F. Press F for respect. Rest in peace, Bullet! Ich werd mich dafür selbst richten. Ich sag's dir, was ist, ich werde mich dafür selbst richten. Wo hab ich denn die Pistole hingeschmissen? Wo hab ich die Pistole hingeschmissen? Irgendwo in den Stein, du Volldepp! Hätt's der mal die Kugel gegeben, du Trottel! Der Hund hätt allein heimgefunden, das garantier ich dir. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hinrenn, ich weiß überhaupt nicht, was ich tun muss. Der Hund is einfach. Aber die Twitcher sind fleißig, weißt, die Twitcher sind fleißig. Die pressen sauber, die payen respect, respect. Der YouTube, der hat's noch nicht ganz verstanden, mein ich. Der allgemeine YouTube-Sepp von nebenan. So, wo bin ich denn jetzt da? Jetzt bin ich da am Berg raufgegangen, gar nichts mehr. Alter. Oh Gott, du musst jetzt rennen auch noch, weil's noch nicht gelangt. Sag mal, mit der Kamera vielleicht was? Nein, nicht wirklich. Da is so stockfinster, Leute. Da is so stockfinster. Awwer mit der Kamera sehn mer aa nix. Emol nochmol ins Zelt eischauen. Emol nochmol ins Zelt eischauen. Rest in peace, Bullet. Spui, ich sag des, ich mag die net. Awwer was, da hängt schun widder die Scheiße da umeinander. Oh, da is e Zettel, des hab ich net gesehn. Des müssen mer lesen, des hilft net. Sitzung, unlesbar, stetiger Fortschritt. Je mehr Zeit vergeht, desto aufgeschlossener scheint der Patient zu werden. Das Zeichnen hilft dabei, die Erinnerungen wiederherzustellen. Ich konnte eine grobe Zeitlinie der Ereignisse anfertigen. Die Kinder verlassen das Haus des Patienten und machen sich auf den Weg in den Wald. Er findet ein verletztes Tier, das in einer Falle festsitzt. Er fühlt sich zu der Störung, was? Zu der Störung hingezogen. Ein Tier? Ist es ein Mann, eine wilde Bestie? Etwas passiert, das ist die unterdrückte Erinnerung. Der Patient verlässt den Wald und wird von einem LKW-Fahrer gefunden. Werde weiter daran arbeiten, mit Hilfe von Verhaltensmethoden die unterdrückten Erinnerungen wiederherzustellen. Ich sollte mich mit Dr. Smith beraten, um herauszufinden, ob die Aggressionen ein Symptom der Angstneurose sind. Mir lest mer doch da unsere eigenen Psychiatrie-Sitzungen. Leg ich do mei Händ ins Feier. Und da geht's awwer aa nirgendswo hie, außer em Berg auf. Oder hab ich des falsch gesehn? Ja, da liegt was drin. Natürlich liegt da was drin. Gives me the creeps. Jetzt hast du schun 25 von dene scheiß Statuen gefunden und da kriegst du jetzt emol. Warum hab ich auf emol so schwarze Fingernägel? Mit garantiert sin mer mir der Typ. Vielleicht hilft des Tape, dass du den Bullet widder kriegst. Ob des net e Spoiler war? Awwer schaue mer mol Tape an, schaue mer mol des Tape an. Der Schatten. Schaue mer's nochmol an. Mit dem Ding kenne mer ja die Realität beeinflussen. Na, da geht jetzt gar nix. Warum geht jetzt da gar nix? Naja, unsere Kamera is kaputt jetzt. Ich mein, die hat's aa angeregent. Des war komisch, wenn net. Nemme mer lieber e Taschenlamp. Also es gibt net recht viel Wege. Des is schun mol des Erste. Es gibt net recht viel Wege. Außer da auf. Okay. Und des, was der IPHD Georg da grad schreibt, des glaub ich, des is genau meine Theorie. Ich glaub, du spielst dei eigene Geschicht. Ja, hab ich aa des Gefühl. Für die Leit, die's wissen, bitte net in den Chat eineschreiben, um Gottes Willen. Also net Geschicht spoilern, mir dun da fleißig Rätsel raten. Ich glaub, mir hammer der Narrische aus em Wald. Und awwer ich komm noch net so ganz drauf, was uns passiert is. Des kennen net bloß die Kriegsflashbacks sei. Kein Mensch, also, net falsch versteh, des is schlimm und so, ja. Awwer die Flashbacks vom Krieg und so weiter lassen die net so en gstörten Scheiß da traume. Geht's jetzt da weiter auf oder net? Da geht doch e Weg hintauf, ich seh's doch. Was tut jetzt da oben? Is da vielleicht was? Der alte Quaker hat aa wieder recht. Blaue Kassetten können die Realität nicht verändern. Nur die roten. Da hast du auch wieder recht. Das hab ich nicht bedacht in meinem jugendlichen Leichtsinn. So. Die Frage ist dennoch weiterhin, wo geht's weiter? Für die Leit, die wissen, wo's weitergeht, da bin ich dann schon immer sehr dankbar. Bevor ich jetzt da wieder 3 Stunden im Kreis umeinander renn, muss ich wieder obi, keine Ahnung. Vielleicht kenne mer mit dene Dinger irgendwas tun. Na. Na. Kann mer mit Baam irgendwas tun? Kaum hat mer kein Hund mehr. Hat jemand eine Idee, was zu tun ist? Es gibt eigentlich net viele Optionen, es geht bloß da auf. Da bin ich awwer aa bloß. Na, liegt da was? Please, let it be something useful. My God. Des sin mer garantiert mir. Hundertprozentig. Jetzt wissen mer, wo die weißen Flecken herkommen. elevator to the basement. Greisliger gmocht geht's nimmer, bitte. Oh, Hashtag speichern. Hashtag speichern. Speichern. Das vierte Zeitalter, Kapitel 16. Oh, die Muse, fick dich. Fick dich, Junge. Ey, Junge! Verrückter Mongo! Ich mag do net einigeh, ich mag net! Leck mich doch am Arsch, ich will nicht! Koi Taschenlampen hab ich, koi. Ah! Was is denn jetzt wieder? Ich seh nix! Blitz, hau mir oben jetzt da! Jawohl! Ja, Kinder, ich seh nix. Oh, is das greislig. Leck mich doch am Arsch, Alter. Leck mich doch am Arsch, ich versteck mich hinterm Mikrofon, das geht net. Was is denn jetzt? Ah, oh, leck mich. Was is denn jetzt? Alter. Going back, Ellis. There never was. Alter, Wand 1, Birger 0. Alter, bin ich jetzt der Kemmer, Alter, was geht? Get this over with. Alter, ich krieg en Vogel, Alter. These marks again. Okay, da han so weiße Spuren wieder. Okay. Locked. Okay, so komische, Alter. Okay, also ich glaub, da. Ach, Kim, Alter, greisliger geht's nimmer. Kruzifix, Kruzifix! Ach, Kim. Was is jetzt da? Warum hängt denn der weiße Fleck in der Luft? Na, da rollt jetzt koi Baseball oba. Lass mich! Ach, Kim, Alter. Locked. There's gotta be a key somewhere. Ja, natürlich muss irgendwo en scheiß beschissener Key geben. Leck mich am Arsch. Okay, oh Gott. Es gibt nix, was ich mehrer hass wie Kinderhandabdrücke an Wänden. Was is das wieder? Keine Ahnung. Alter, leck mich doch am Arsch, Alter. Leck mich doch am Arsch, Alter. Sollen mer mal uffischauen? Ah, leck, Alter, das is so unspielbar alloa daheim. Das is so unspielbar allein zu Haus. Ja, jetzt wird der Regen natürlich lauter beim Auffigängen. Leck mich, leck mich, leck mich, leck mich einfach. Wann kimmt er und springt mir ins Gesicht? Wann kimmt er? Ich dreh komplett durch. Ich dreh komplett durch. Ja, nimm mir jetzt den Schlüssel, du Mongo! Manu, vergelt's Gott. Ich kann den Schlüssel net nehmen. Wieso kann ich den jetzt net nehmen? Wieso kann ich jetzt den Schlüssel net nehmen? Weiß da irgendjemand mehr als ich? Keine Ahnung, ich kann den Schlüssel nimmer. Ja, awwer ich kann aa nix weglechen. Also ich kann ko, wie soll ich des mache? Ich kann ko Taschenlampen weglechen, ich kann nimmer ins Inventar, ich weiß net, was ich tun soll. Ich kann net ins Inventar schauen, Tab geht nimmer. Ich kann nicht. Kapitel 17, die Hütte im Wald. Jetzt weiß ich aa net. Schaut mich nach Bucko, müssen mer nochmal nei ladn. Muss ich des jetzt wirklich nochmal? Des is jetzt awwer ärgerlich. Des is jetzt awwer sau ärgerlich. Servus aus Zwiesel, LG, Sieg, ja, Leit, jetzt, pst, nein. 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 Desoldering, net erschrecke, ja, ich hab grad schlechter Zeitpunkt. Net DASCHLEGGABIRGER. Schau her, Daddy, war ich leicht schreckhaft. Merci. So, ja gut, jetzt müssen mer leider Gottes nochmal durch des Ding do durch. Mer wissen ja, dass net recht viel passiert. So. Weiter geht's. Locked. Do is locked. Gotta be a key somewhere. There's gotta be a key somewhere. Ja, der muss oben sei. So, mer wissen ja, dass net recht viel passiert, zumindest bis zum Moment, wo mer mir en Schlüssel holen. Außer des is so random gemacht. Ja, jetzt geht's. Keine Ahnung, was ich wieder kaputt. Was is jetzt? Ja, eischirmen sollst en. Mach des Licht aus, du Spacken! Bist du deppert oder was? Und jetzt kenne mer uns drauf einstellen, dass irgendwas passiert. Aber sowas von. Aber sowas von. So, wo geht's denn do jetzt obi? Wahrscheinlich is jetzt wieder der Raum irgendwie anders. Ach, komm, Alter. Es is schon greislig gemacht, wennst net weißt, was passiert. Jetzt is aa der Sound der andere. Ah, wo is jetzt Klumpi? Sei froh, du hast Taschenlampen, net wie beim Metro. Wer geht denn do freiwillig in den Keller obi, Alter? Aber ich mag net, ich mag einfach net. Ich mag net. Prost. What the? How did I end up back here? Locked. Des is doch der Startraum, oder? Ah, for fuck's sake. Was? Oh, lass mich! Ich dreh mich net um. Ah! Oh, du Hurenmaul, du verfixt! Oh Gott, Alter. That one was different. The light just made it angry. Oh Gott. Oh Gott. An jeden, den's jetzt do net gerissen hat, der hat's entweder schon kennt oder leckt's mich bloß am Arsch. Ja, ich kann aber halt aa net in der Finsternis umeinander steiern, was soll ich machen? Ah, du, oh, komm, Alter. Ich mag nimmer! I mag nimmer! I mag nimmer! Come on, work. Was des? Was is des? Weiß i net, Waschbecken aus dem 4. Minusjahrhundert. Na, leck mir am Arsch, komm. Hört's auf jetzt, Ruh is jetzt. Jetzt hängt mei Streichwurst 10 Meter, da deckt se fix. Ja! Mir is ja eigentlich, jetzt müssen Donations ausgeschaltet werden, weil selten, selten war so a Spiel so spannend wie des jetzt grad. Mir werden zwar wahrscheinlich im Ende bitterst enttäuscht, aber des is mir egal. Ah, da is was, des nemm mer. Was is des? Netzlicht ausmachen, du Trottel! Ins Inventar, okay. Fotos, Erkennungsmarken, Fotos, geschnitzte Figuren, Plastikflaschen. I weiß, was soll mer jetzt mit der scheiß Batterie? Hey, Alter, was weiß i? Ah, na! Lass mi. Lass mi. Was is des? Alter, des is so, was, des is so auffällig, i mag net. I mag net. Ja, was is da für a Loch? Alter, i mag net. I mag einfach net. Lass mi in Ruh. Won't budge. Okay, es bewegt sich nicht. Lass mi ran, i muss durch des scheiß Loch kriechen. I mag net. I mag net. Okay. Was is des? Ah, da liegt was, da liegt. Oh, a rotes Tape, wichtig. Wichtiges rotes Tape. Oh Gott, jeder Ton macht mi fertig. Okay, da han Stühle an der Deck. Da hinten is ne Tür mit Licht. Die Tür geht wahrscheinlich auf, nehm ich an. Ja. Dann drückt ma da aufs Päuschen. So, jetzt, wenn mir da aus dem Loch rausgehen, garantier i da, dass uns irgendwas anspringt oder was weiß i. I schwör dir bei Gott, i kann nimmer. I schwitz wie eine Drecksau. I schwitz wie eine Drecksau, i bin völlig am Ende. Was? Peter. I mag net. Da hammer doch aa grad einer gekommen, aber. Guckt der da draußen umeinander? What the? Oh. Leck mich am Arsch, Alter. I kann. Oh Gott. Oh, leck mich, fick dich. Wo? Meine Fresse. Hey there, you must be Ellis. I'm Sheriff Lanning, but you can call me Emmett. I Ich schwör's der, wenn's dann, ich schau einfach net hin. Wenn's du da nochmal außerkommst, leck mir am Arsch. Ah, das net, okay. Ah, ey, lass mich, ey, wann is das endlich goa? Es muss endlich aufhören, ich schwitze, ich schwimm. Ah, ich schwimm in meiner eigenen Soße. Ja, lesen is gut, lesen beruhigt. Lesen is gut, mein Gott, wenn mer mir den Zettel jetzt lang lesen, Alter. Es verleiht dir Kraft. Es gewährt dir die Chance, Leben in deinen Händen zu halten. Berührst du die Zweige, dann gehst du mit deinen Fingern durch ihre Knochen. Drückst du sie nach unten, brichst du ihre Wirbelsäulen. Sie beobachtet dich dabei. Hebst du sie einmal auf, wird sie dir niemals erlauben, sie wieder abzulegen. Und ihr Flüstern wird mit jedem Ballen deiner Faust größer. Süßer, Entschuldigung. Tut mir leid, das behagt mir nicht. Ah, was, lass mich doch in Ruhe, Alter. Ich krieg jetzt dann einen Vogel, ey. It takes some getting used to, but it can be done. Wo soll ich jetzt hin? Ich seh nix. What? What? What's done is done. No point dwelling on the past. This is your chance to do something good, Ellis. Don't waste it. Ah, ist das laut! Ah! Ah, Gott, lass mich in Ruhe! Oh Gott! Wann is das endlich goa? Lass es endlich! Ah, was denn? Oh Gott! Was? No ending? Nein, das wollt ich nicht hören! Du gehörst zu ihr, zu ihm! Nein, schau aus dem Fenster aus, du kannst knicken, Alter. Kannst du mal sauber die Ohr schmieren, du. Was is denn da jetzt wieder? Was, ich krieg immer nur Nachrichten! Von wo denn? Von wem? Herr Jess! Es ist einfach zu viel. Ich kann nicht mehr, ich werde dich nicht mit runterziehen. Das merk ich. Was ist das? Wow! Unser Geldbeidel. I don't love you anymore. Er hat uns wahrscheinlich unsere Frau verlassen. Heißt, macht uns die, was ist denn das wieder? Ach, Kimmel. Oh, der Sound, Alter. So, how many years has it been? Four. I like the quiet. Es is unfassbar, wie viel ich schwitz und wie viel Gänsehaut das ich hab und wie ich en Bullet vermiss. Mister Darth Talion, da hast du recht. Nochmal eine Runde Press F for Respect für den Bullet. Wo auch immer der Bullet grad is. Er war der Beste. Und ich hätt ihn jetzt gern da. Charming mood today. Kriegen wieder Funknachrichten. Turn on the lights. What? The headlights. Turn them on. Ich kann nix mehr tun. Das macht's doch grantig! Das macht doch das Viech kein Los mehr! Da is ein Auto auf einmal im Haus. Was is denn los, Alter? Why are you recording this anyway? What the fuck? Sheriff. Ah! Ah! Mir sammer's. Bist du ein guter Mann, Ellis? 20 Zentimeter, unbuffed. Wie stellst du dir denn die Zukunft vor? Oder was schnauft denn und schlurft denn da so? Don't look. Don't look, you look, you dead. Monkey see, monkey do! Licht weckt ihn auf. Ah, ich seh ihn, ich hab da vorne was Rotes gesehen. Na, was? There's no other way. Scheiße, es gibt keinen anderen Ausweg, ich muss mich daran vorbeischleichen. Irgendwie. Somehow. Muss ich da jetzt ausmachen, oder was? Ach, komm, Alter! Ich seh doch nix! Ich mach nicht. Folge dies. Du kannst mich so am Arsch lecken, Alter. Attacks when I look at it. Kannst mich so am Arsch lecken, Alter. Ja, sieh nicht hin, dann schau im Boden ei. Schau im Boden ei. Ah. Follow the path. Ich hab nicht hingeschaut, hau ab! Ah! Ich kann fast nicht gehen! Der Kundinger, rückwärts geht's immer gut, ja. Wo geht's jetzt hin? Treppen runner oder was? Ah, das Gegrunze von ihm, lass mich in Ruhe, Alter, was stimmt denn mit dir nicht? Leck mich am Arsch, Alter. Ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Is okay. Ich seh's. Ah, lass mich. Nein, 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 lass mich, lass mich, lass mich. Na, wo? Was is jetzt da? Ah, da hinten steht er. Nein, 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 lass mich. Lass mich gefälligst in Ruhe. Ja, was soll's da? Nein, lass mich. Ja. Wie soll ich denn jetzt da hinten kommen? Ah, das is. Was? Das Tape, das Tape, was für Tape? Un das hab ich überhaupt nimmer denkt, ich kann nimmer nachdenken, Kinder, ich bin fertig. Schauen wir uns das Tape nochmal an, was weiß ich, die Ruine. Ja, schauen wir das Tape an, ich weiß nicht, was da drin loskommt, aber ist ja gut. Also, das waren doch drei so fette Balken, war das das? Ja, schauen wir uns das nochmal an. Das war die Tür, wo wir da reingegangen sind. Das ist ja schon eine Zeit her. Das Zeug da. Das ist doch nicht das, oder? Da hammer mir doch nicht, oder? Lass mich. Ihr seht ja auch die Spur da rechts unten in der Kamera drin, oder? Be aware, don't look. Light awakes him. Okay. Das ist nicht das Zeug. Wie kommt man jetzt da rein? Ja, vielleicht ist aber auch noch irgendwo anders. Weißt schon, vielleicht ist irgendwo anders noch ein Tape. Oh fuck, das ist so anstrengend. Ich flipp gleich aus, Alter. Lass mich. Da schauen wir jetzt einfach nicht hin. Nein, da schauen wir nicht hin. Nein, da schauen wir nicht hin. Nein, da schauen wir nicht hin. Da muss ich wahrscheinlich gar nicht hin. Ich weiß doch auch nicht. Lass mich. Nicht ausschauen, nein, lass mich. Okay, jetzt haben wir schon Blut am Boden. Ah, jetzt haben wir wieder neue Spur, neue Spur. Ich hab keine Ahnung, ich bin jetzt hinten rundum gegangen. In der Hoffnung, dass es irgendwas bringt. Ah, mal durchschleichen. Lass mich, ich möcht einfach bloß, dass es klar ist. Ja, mach auf. Ich möcht bloß, dass es klar ist. Wohin? Auf, auf. Auf, okay. We got a robbery in progress. A convenience store near Burkittsville Road. Ah, psst. Those kids again? Yeah, probably. Haben wir da nicht grad runter? Oh Gott, nein! Alter, was war denn das? Alter, Alter, was war denn das für ein Gichtelviech? Hau ab! Ich mein, die komischen Viecher sind schon scheiße. Alter, komm, leck mich am Arsch, Alter. Na, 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 im Boden schauen, im Boden schauen, im Boden schauen. Auf den Boden schauen. Einfach das so schauen. Ah, was scheppert denn so? Lass mich. Lass mich. Lass mich. Ah, Gott, ist das. Oh, leck, Alter. For fuck's sake. Oh Gott, ich dreh durch, wenn das jetzt nicht gleich klar ist. Ah. Ah. Ach. Oh, Bambi. Adam. Fast. Was war denn das jetzt? Do you copy, Ellis? Over. Mein Gott, ich flipp aus, Alter. Junge! Verrückter Mongo. Aber der Ton, Alter, lass mich in Ruhe. Was soll das? Ah, was ist was? Ellis, answer me. Wir kommen der Sache näher. Alter, wo hammer en jetzt wieder? I mag nimmer. Mann, i mag nimmer. Es sin immer noch Spuren am Boden. Ich will nicht mehr. Ellis, is that you? Ich schau immer nur im Boden, ey. Ich sag das, wie's is, ich mag nix mehr sehen. Shit. Off the record, Ellis. What the hell happened? Was is denn jetzt wieder? Was zur Hölle, Alter? A teenager allegedly involved in a convenience store robbery was shot by a police officer arriving at the scene. The suspect was transported to a nearby hospital in critical condition. Local authorities confirmed that the suspect was unarmed. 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 Mir haben quasi a Kind erschossen. Speichern. Ich hab keine Ahnung, wo mir hin müssen. Ich renn einfach. I'm to blame for that. It's not where it all started, is it? I've seen this room before. Ich hab das Zimmer vorher noch net gesehen. Keine Ahnung, was du redst, Alter. Huh? Ja, also, was mit die. Was is jetzt? Was is denn jetzt? Wo? Here comes our handsome lad. Hey, is it true you shot your purty face off in basic training? Jetzt geht's da Treppen auf, ey. Your wife didn't see. Hey, shh, he's coming. Not him again. Gott, was is das? Ich mag. Was sind. Sir! Sir! Yes, sir. Freaking butcher. Sir. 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 Fuck. Gott, ich drah am scheiß Radl, ich garantier's dir. Alan Palmer. Wer is Alan Palmer? Wahrscheinlich einer von meine Soldaten. Oh, leck, Alter, bist du behindert? Oh Gott! Alter, wann is das? Ich kann nimmer. Ich kann nimmer. Wann is endlich 10 noch so lang? Leck mich doch am Arsch. Leck mich doch am Arsch. Foxtrot 1, we confirmed enemy soldiers at 2 o'clock. They are unaware of Okay, mir schauen mal wieder im Boden, mir schauen mal wieder im Boden. Mir schauen mal nur im Boden. Okay, es knistert wieder so kreislig. Net gut für uns, net gut für uns. Was? Oliver Marley. Warum sagt er denn das immer? Ah! Oh Gott, das is eine einzige Jumpscarerei. Ich krieg en Vogel. Ich hab nix mehr zum Trinken. Ich hab nix mehr zum Trinken. Ich kann nimmer. Ich kann, ja, dann kommt bei jedem noch. Ja, das war. Ashley Elwood. Jetzt wird's dann wirklich, jetzt pfui. Kinder, jetzt wird's dann gleich, jetzt haben wir nimmer lang, dann wird's, was steht da? Ashley. Da stehen jetzt wahrscheinlich überall die Namen von den ganzen Typen, die wo wir da. Roscoe. Müssen wir da überhaupt hin? Ja, offensichtlich schon. Nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Lauter geht's nicht mit dem Wasser. Oh Gott, was ist denn das? Initial Investigation Report. Operation Objective Status. Unaccomplished Summary. Due to errors made during the recon, keine Ahnung. The enemy forces were aware of the position of our troops. Ah ja. Da liegen die ganzen Leichen herunter, oder was? Da regent's Blut, da Mörder. Mann, wo muss ich hin? Which allowed them to conduct a surprise attack, killed in action. Also sie sind quasi im Krieg überrascht worden, weil der Gegner gewusst hat, wo sie sind. Und da sind die ganzen Leute gestorben. Das waren wahrscheinlich seine Army-Kameraden. Das ist so laut. Oh, leck, Alter, du Hurenmaul! Du, der Sorchs, ich scheiß dir ins Gesicht! Das, wenn jetzt so 15 Mal kommt, dann ist zwar der Jumpscare Overflow, aber es erwischt mich jedes Mal. Jedes Mal. Ich sag das, wie's ist, ich bin fertig mit der Welt. Ich bin fertig, ich kann nicht mehr, ich mag nicht mehr. Was ist das? Was war jetzt das da? Okay. Wir schauen mal immer brav im Boden. Ich kann nimmer, Leit. Ich kann nicht mehr. Jetzt sind wir wieder da. Müssen wir wieder uff, oder was? Ja, offensichtlich schon. Okay. Ah, Mann, Alter, ich mag nimmer. Das ist der Teil, wo die Stühle hängen. Jetzt müssen wir das Tape anschauen, weil dann, glaub ich, geht die Tür kaputt. Schauen wir mal. Wo ist eigentlich der Bullet? Das macht mich traurig. Jawohl. Für alle, die es grad nicht kapiert haben, man kann mit den Videotapes die Realität verändern. Wir haben eine Nachricht gekriegt. Er ist hier. Dein Schatten. Be aware. Da is er widder. Ja, ich muss. Ich muss irgendwie dra vorbei. Ich muss irgendwie dra vorbei. Jetzt schauen mer nur im Boden nei. Just calm down. Ganz ruhig, Kinder, ganz ruhig. Immer derer weißen Linie noch, immer derer weißen Linie noch. Ich hab so e bissel das Gefühl, Maul halten, Maul halten, Maul halten. Mir nähern uns am Ende. Mir spielen schon e bissel weiter als bis um 10. Jetzt haben mer am Mittwoch nix zum tun. Sauber vorbeigeschlichen. Sneaky, sneaky Birger. Ja, lass die Tür zu, du Arschloch. Maul halten, Maul halten, Maul halten. Einfach bloß. Hab ich ihn da schon wieder gesehen, den Huren? Hab ich ihn da hinten schon wieder gesehen, den Huren? Shut up! Aha. Okay, jetzt drehen mer offensichtlich komplett durch. Okay, okay. Nur immer der Linie noch. Immer der Linie noch und in die Flecken. Ah, und dann rauscht's wieder so gleich. Ja, is ja gut. Careful, don't look. Ja, is okay. Geht er jetzt auch noch umeinander? Ich mag ihn net sehen. Ich mag ihn net sehen. Alan Palmer. Was is mit dem Alan Palmer? Lass den Alan Palmer in Ruh. Wo muss ich hin? Ah. Keith Forst. Sylvester Boyce. Roscoe Hayward. They're all dead. Because of me. Ah, okay, Foto von unseren Kameraden. Together in war, together in peace. Ja, das macht keinen Sinn. Was is jetzt da? Wo haben wir denn jetzt da? Is das jetzt der hauseigene Friedhof im Haus herin? Was steht da? Sylvester, Roscoe, Alan, Keith, Oliver, Ashley. Ja, was hilft mir das? Müssen wir jetzt wieder zurück? Müssen wir wieder zurück? Ich weiß nicht, sagt's es mir, helft's mir, Leute. Ich bin fertig. Ja. Ja, hat sich jetzt da wieder was geändert oder nicht? Mein Gott, ich weiß doch auch nicht! Ich weiß doch nicht, wo ich hin soll! Ich mag doch bloß, ich will nach Hause, ich will nach Hause! Hat's da was gegeben? Da is grad nicht weitergegangen, oder? Ich check überhaupt nix mehr, Alter. Ich bin völlig durch, ich sag das, wie's is. Is this his room? God damn it. Jetzt immer mehr so Statuen und das wären ja. Kann man das nicht kaputt machen? Nein. Mein Gott, Alter, ich kann nimmer. Ja, ich muss im Boden schauen, weil ich das Viech nicht anschauen darf und nicht weiß, wo das. Was war jetzt wieder? Lass mich in Ruhe! Ich renn einfach bloß der weißen Linie nach. Ja, sei nicht so laut. Nothing. Failure. Failure. God damn it, Ellis. Oh Gott. I can't do this again. I'm sorry, but I can't. You see what you've done? Try as you might, you can only do harm. No. Ah, das ist so laut. Chill amal, Alter. Schrei doch net so. Dreh doch mal den Sound runner jetzt, oder was weiß ich, was du tust. Jetzt san keine weißen Dinger mehr am Boden. Lass mich halt in Ruhe. Na, was ist denn jetzt wieder? Jetzt muss ich mich wieder im Kreis drehen. Da war doch grad was Rotes, lass mich. Lass mich, lass mich, lass mich, lass mich, lass mich, lass mich. Hallo. Ich hab so viel Gänsehaut. Ich kann nimmer jetzt. Wann ist das endlich da? No. Ellis, no. Get a hold of yourself. Das kann doch nimmer lang dauern, das gibt's ja net. Schee, der Greenscreen ist kaputt schon. Der kann auch nimmer, der ist fertig mit der Welt. Was? Was zur verfickten Hölle, Alter? Wo muss ich denn hin? Na, net schon wieder. Wer bist du, Ellis? Ja, wer bin ich? Keine Ahnung. Oh! Oh Gott! Kruzifix. Mir spielen jetzt das Spiel durch. Koste es, was es will. Ich bin ein erwachsener Mann! Vorsicht! Careful, Puppet, folge diesem Weg. Ja, schauen wir halt nur wieder im Boden rein. Komm, los geht's. Ja, passt. Komm. Ja, ja. You look, you dead. Ist recht, wo muss ich hin? Sag mal, wo ich hin muss. Ja, wunderschön. Coward. Shut up. That's right. Nein, mir schauen mer net. Nein, mir schauen mer net. Da kannst du noch so schnaufen hinter mir, ist mir egal, mir schauen mer net. Wo ist er? Du Wichser! Kruzifix, es hört einfach net auf! Es hört einfach net auf! Das kann nimmer lang dauern. Das kann nimmer lang dauern. Mir ziehen mir's jetzt einfach gnadenlos durch. An seine Haxen, ich mag deine Haxen net sehen, halt dei Fotzen, hau ab. Wo ist denn Careful? Was? Ja? Müssen wir da irgendwie um mich. It attacks when I look at it. Ich hab's ja gar net angeschaut. Ich muss ja da irgendwie vorbei. Aber was tut denn das Ding? Oh, oh! Ich muss da irgendwie vorbei. Ich muss halt da durch. Was tut das jetzt? Geht er jetzt da hinten aussi? Das war jetzt. Muss ich jetzt da auch noch aufpassen? Geht der jetzt auch noch umeinander? Ich weiß net, wenn du mir am Arsch leckst, du Mistviech. Oh my God. Ah! Holy shit, halt dei Fotzen! Du kannst dich selbst nicht mehr im Spiegel ansehen, nicht wahr? Ja, leck mir am Arsch mit deine Scheiß. Was? Leck mir am Arsch mit deine Scheißnachrichten, Mann! Was ist jetzt? Ich bin so am Ende, Alter. Net noch mehr rotes Tape. Die Ecke. Hammer jetzt endlich an der Ecke angekommen, wo die Leit gegen die Wind schauen und dann sterben. Get in the corner. Don't look at her. Ah! Ja, ich schau jetzt weg! Oh, nein, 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 nein. The corner. I'll be safe there. Was, was, was? Fuck. Na, lass mich. Ich schau net. Ich schau net. Ich muss mit der Maus gehen. Nein, ich schau net. Nein, ich schau net. Du Hure, halt dei Maul! Okay. Okay. Und jetzt? Ich wollt doch schauen. Ja, ist ja gut. Was ist das? Ich weiß net. Ich weiß net. Was ist jetzt so leise? Nein, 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 lass mich. Was ist jetzt? Jetzt hab ich keine Kamera mehr. Was passiert denn jetzt wieder für eine zusammengestrahlte Scheiße? Oh Gott! Ah, leck mir, was bist denn du da? Was zur Hölle? Ich glaub, ich bin mittlerweile so abgestumpft, ich kapier's schon gar nimmer. Wo zur Hölle sammer mir? Alter, ich hab gemeint, Visage war schlimm. Ich bin am Ende. Ich bin am Ende. Ich bin am Ende. Ich sag's euch, wie's is. Ich kann nimmer. Such filth. Oh, that man lived here. Maybe for years. Was schnauft denn jetzt da so? Ich seh doch da irgendwas Rotes. Ah, da is was. Was is das? E Fruchtbarkeitsstatue, oder was? So, hammer jetzt endlich, hat's uns jetzt endlich den letzten Schalter durchgehaut. Es is jetzt soweit. Oh, leck, du Wichsviech! Come back here! You like that? Alter, fick die Wand. I'm not done with you. Die! Ich drah komm, also. Wo muss ich denn jetzt hin? Da bin ich runnergekommen. Das is eine sechene, zusammengestrahlte Scheiße, Alter. Ich muss offensichtlich die Leit in der Ecken anfilmen. Muss ich jetzt das Haus kaputt machen, oder was? Überall, wo ich hinschau, geht's Haus kaputt. Jetzt, ich weiß aber nicht mehr, wo ich hin muss. Wo muss ich hin? Dann schauen wir noch mal auf. Ja, warte mal. Da kommen wir noch runter. Da kommen wir noch runter. Ja, jetzt is wieder alles normal. Weil jetzt fragst du dich jetzt erst, was grad passiert is. Jetzt darfst du echt garben, weil ich nimmer kann. Kann ich nimmer. Kann nimmer, ich bin fertig. This is it. The basement. Das is der Keller, wo der Bub drin is, oder was? Ja, dafür is. Peter! Peter. Peter, where are you? Das is der Keller, wo der kleine Bub festgehalten worden is. Na toll. Das is also sei Dusche gewesen. Na, da hat der Kleine aber Spaß gehabt, du. Ja, ja, was is das da? Kommunisten-Gaskammer. Alles klar. So many people. Did he kill them all? Fuck. He's not here. What now? Na, net noch weiter oben. Was muss ich jetzt, en scheiß Schlüssel finden? Did you really think it would be that easy, Ellis? That the kid would be waiting here for you, so you could save him and go home a hero? No. Where are you, motherfucker? Show yourself! I'm gonna kill you with my bare hands. And after what you've done, I'm gonna enjoy it! So am I. Come on, then. The key's under the table. I'm waiting on the other side. It's time for a showdown. It's time for a showdown. Und eine Aufklärung, was da los ist. Heißt, noch weiter ins Loch obi. Kommt jetzt da bitte der Bullet außer? Na, wahrscheinlich eher net. Mir grabbelt mer straight rein. Freilich grabbelt mer rein. Freilich grabbelt mer rein. You fucking bastard! No, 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 please, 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 please. God, I'm not gonna hurt you. Shh, shh, no, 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 I'm not gonna hurt you. Please, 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 please. Shh, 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 shh. Quiet, quiet, quiet. Deswegen die. I'm so sorry. Sorry. Oh no. Oh my God. Oh my God. Ja, aber das erklärt immer noch net das. Fuck! You sick fuck! This is what you get, you fucking piece of shit! It's over. It's finally over. Shut up! All those people, children, I will rip your fucking heart out! Hear her anymore. You won't get out of it that easily! Breathe. Breathe. I won't let you! She always wanted you to become. Shut up! Take his face. You've earned it. Wie gesagt. Bullet! Bullet! Woo! Bullet überlebte trotz seiner schweren Verletzungen und fand sich später außerhalb des Hauses des Shannons. Jess hat irgendwie gedacht, sie hat es abgewogen, als sie von einem Schicksal erfuhr, sprach sie kein einziges Wort. Peters Schicksal bleibt unbekannt. Die Leiche des Sheriffs liegt an einem unbekannten Ort und wurde nie aus dem Black Hills Forest geborgen. Todd McKinnons verwester Leichnam wurde erst Monate später im Sägewerk von Tappy East Creek gefunden. Er war kaum wiederzuerkennen. Die Moral von der Geschicht: Mir san der Typ, der alle umbringt. Heiliger Bimbam, Alter. Kruzifix, war das Spiel anstrengend und gut gemacht. Da gibt's von mir Applaus. Und ich mag behaupten, das kommt auf eine Stufe mit Visage. Aber easy. Holy moly, war des gut. Ich hab's gute 6 Stund braucht mit Stream. Ich mein, da wird immer viel gschmatzt und da und was weiß ich. A halbe Stund kann ma halbe abziehen, weil ich 10 Minuten vorher bloß schmatz. Also spielst das ungefähr 5 Stund durch. Das is kein Muss, dass a Spiel lang dauert. Wenn's mich 5 Stunden lang so fickt wie das. Respekt an Bloober. Leck mich am Arsch. Das hat mir richtig gut gefallen. Leck mich am Arsch, war das gut gemacht. GG, sag ich dir. Abspann muss sein. Das Spiel war wirklich super gut, mehr kann ich net sagen. Da kann ich teilweise die Reviews net verstehen. Da leg ich mei Händ ins Feuer, die hängen sich alle daran auf, dass es kurz ist wahrscheinlich, was vollkommener Schwachsinn ist. Ich brauch kein Spiel, das 30 Stunden lang dauert und aber 15 Stunden lang künstlich in die Länge gezogen ist. Das braucht kein Mensch. Und das Ende war völlig in Ordnung. Es war völlig in Ordnung. Völlig. Es war zwar ein bissel absehbar natürlich, aber die Geschichte, die baut sich halt einfach langsam auf, dann wird's langsam erkennbar und dann egal. Geil gemacht, Ende der Geschichte. Für jeden Horrorspiel-Liebhaber ein Muss. Ein absolutes Muss, das Spiel. In der Hoffnung, euch hat's auch gefallen. Ja, das muss auch mal gesagt werden. Falls ja, Daumen nach oben da lassen, kostet euch nix, net mit Geld schmeißen. Der This is Sammy Plays gibt dem Spiel bloß 6 von 10. Kann ich jetzt beim Zuschauen vielleicht sogar nachvollziehen. Ich beim selber Spielen geb ihm 8 von 10. Visage kriegt 9 von 10. Jenny schreibt: „Scheiß auf die Kinder, Hauptsache der Hund hat überlebt.“ Ja, ist richtig, ist das Wichtigste. Ich kann das eh nicht lang anschauen. Das war jetzt wirklich anstrengend. Jetzt hammer's. Jetzt hammer's. Kinder, das war's. Mir hat's richtig gut taugt. Richtig gut. Richtig nice. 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 Holy shit. Nice. Nice. Und ich hab schon Bedenken gehabt, so, fuck, Reviews fallen net so super gut aus und Ding, aber heilige Scheiße, Alter, das fistet dich schon mal ganz furchtbar hart ab und zu. Ab und zu ist schon leck mir am Arsch. Weil's aber ein bissel verwirrend war zum Schluss. Ja, das stimmt. Ich find da der Hausteil, den, wenn man 10 Minuten, knackige, eine kleine Kürzung von 10 Minuten in dem Hausteil am Schluss in dem letzten Kapitel, dann war's perfekt gewesen. Perfektomat. Perfektomat. Dennoch war jeden Euro wert. War jeden Euro wert. Und ich kann's, gut, wenn du's jetzt natürlich gesehen hast, ist natürlich nimmer so spannend, aber wenn du das auch, wie bei Visage, Alter, wenn du das allein daheim spielst, for fuck's sake, Alter, dann Respekt. Ja, Birgers Gerd 20. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich kann mich nimmer erinnern im Februar, ob ich so bei Visage so oft so eine massive Gänsehaut gehabt hab wie da jetzt. Deswegen kommt's für mich so massiv nah an Visage ani. Kann ich net sagen. So. Was soll ich sagen? Kinder, jetzt ist 10:30. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Jetzt luren wir mal noch schnell. Hoppala, da luren wir net rein. Da tun wir jetzt mal Verlassen drucken. So, Visage sag ich. Blair Witch abgehakt. Jetzt müssen wir da, irgendjemand hat noch mit Donations geschmissen, währenddessen aus waren. Da lese ich jetzt noch schnell ein paar vor, das, mein ich, muss auch sein. Da geht's schon los. Ja, this is a Blair Witch, it witches Blair. Der geht wirklich immer, gell? So, wer war das? Der Kreuzbot. Ne, neues Trinkspiel, jetzt mal, wenn ein Birger schreckt, muss er Beim Bier abitrinke. Ja, dann warst jetzt halt mit 40 Promille im Krankenhaus. This is a Blair Witch Blair. Der Herr Oliver Alpha, auch vergelt's Gott an dich, Angstpotter. Der Meatsman für 1 Euro, merci. Der Ares. Moment, den Ares, der mir nochmal her. Wer war jetzt das da grad wieder? Ich seh doch halb bloß über die Hälfte. Der Kuntinger. Danke für den Spaß, Schatzi. Ares, danke fürs Zuschauen, danke für den 30er. Wie viel 30er hat's denn reigehagelt? Ein 100er hat's reigehagelt. Ich weiß nicht, was ich sagen soll wieder. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Außer, jetzt ist Schluss. Jetzt schleicht's euch verdammt nochmal ins Bett. Das ist mal das Erste. Dann, vielen lieben Dank für die massive Eskalation heut schon wieder. Leute, das muss wirklich nicht sein. Mit lauter 30 Euro und 10er und 50er und 100er umeinander schmeißen, ist einfach ein Tick zu viel für das, dass ich eigentlich eh fast nur noch stream. Das ist einfach zu krass, Kinder. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Vielen Dank an alle Donater. Nochmal, nächstes Mal. Leute! Nein! Nein, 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 nein. Herr Mach, nächstes Mal brauchen wir Live-Grafik von deinem Puls. Sowas gibt's fei, gell? Meatsman! Nein, muss nicht! Heut hat's schon so viel Zehner gehagelt, das braucht's nicht. Herr Jodl, kommt auch gleich mit dem Zwickel. War saugut. Vergelt's Gott, das freut mich. Wir sehen uns wieder am Mittwoch um 8. Mit was, weiß ich noch nicht. Ob ich jetzt am Mittwoch mit Man of Medan anfang. Herr Jodl, vergelt's Gott, es freut mich, wenn's euch gefallen hat. Das ist mal das Zweitwichtigste. Erst einmal muss es mir gefallen. Sonst mach ich das dann nämlich nicht. Was wir am Mittwoch dann, also es kommt auf alle Fälle vor Visage. Kommt auf alle Fälle noch Man of Medan. Das ist einmal das Erste. Visage ist so ein Zuckerl, das müssen wir ein bisschen rauszögern. Und nach Man of Medan kommt wahrscheinlich der Community-Zock einmal mit FIFA 20. Ja, mal ganz was anderes. Ist mal ganz was anderes, probieren wir aus wie beim Landi, ja, Multiplayer zocken und so weiter und so fort. Da können die Leute auch dann alle mitspielen, nur für den PC, bevor die Frage wieder kommt. Und überhaupt und so weiter. So, und jetzt, ich sag's euch, wie es ist, ich bin durchgeschwitzt ohne Ende. Ich bin fertig mit der Welt. Ich geh mich jetzt putzen und dann muss ich was trinken, weil ich stirb. Ich sag's euch, wie es ist. So, und danach kommt dann Visage. Was wir aber am Mittwoch tun, weiß ich nicht. Es gibt mehr Enden. Die werde ich mir auf YouTube einziehen. Vielleicht machen wir am Mittwoch einen Blödschmerz und schauen wir uns die alternativen Enden von Blair Witch an und schmerzen ein wenig einen Schmarrn, was weiß ich. Und ja, dann sehen wir's schon. So, jetzt, Freunde, vielen herzlichen Dank. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Nach diesem Psychotrip, weiß ich nicht, ob das so einfach möglich ist. Und ja, das ist übrigens genau der Grund, warum ich Computerspiele mehr mag als Filme. Ein Film macht dich nicht so fertig, das kannst du vergessen. Ist ein Film überhaupt nicht imstande. Der beste Horrorfilm der Welt macht dich nicht so fertig wie ein gut gemachtes Horrorspiel. Und in Blair Witch kannst du teilweise die Atmosphäre, vor allem, schade ist, dass der Sound nicht so hundertprozentig bei euch ankommt. Ja, ich hab ein Surround-Headset auf, der ist auf Anschlag aufgedraht, deswegen nimmt's mir auch jetzt mehr so. Und bei euch hallt es ein bissel, ja. Und vor allem, wenn du es am Handy anschaust, da ist der Ton sowieso kacke. Deswegen am besten immer Kopfhörer aufsetzen, da kommt's wenigstens einigermaßen bei euch an. Ich bin froh, dass es vorbei ist, aber es, nette Erfahrung. Holy shit. So, jetzt schleicht's euch ins Bett. Fix, Mari. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 mit irgendwas. Das seht's dann schon. Haut's euch eini. Habe die Ehre und vielen herzlichen Dank. Zum 1000. Mal. Habe Dritt.